Buenos días, pequeños. Un abrazo grandote desde la distancia. En este momento les voy a pedir que tomen una actitud de canto para escuchar las gloriosas notas de nuestro himno nacional. Cristianos valientes hacemos nuestro canto viva emoción, y del mundo a la paz nos tendremos nuestro infinito glorioso pendón. Salve el pueblo que intrépido y fuerte a la guerra morir se lanzó, cuando en México reto de muerte sus cadenas de esclavos rompió. Ningún pueblo ser libre merece, si es esclavo, indolente y servil, si en su pecho la llama no crece, que templó el terrorismo vivir. Mas que estrella la incógnita y llama, siempre altiva la frente alzará, que si fuere mil veces esclava, otras tantas ser libres habrá. Que si gana y ardida es el cielo de un intruso señora desde las caderas Belén, campos fueron que cubiertos de gloria se ven. Que en la cima del heroico baluarte de los libres el verbo encarnó, donde el genio de Sánchez y Duarte a ser libre o morir enseñó. Y si pudo en consulto caudillo esas glorias el brillo empañar, de la guerra se dio en Chapotillo la bandera de fuego nuclear. Y el incendio que atónito deja de Castilla al soberbio león, de las playas gloriosas le aleja, donde flota el cruzado pendón. Compatriotas nos hemos erguida nuestra frente orgullosos de paz, que Vizcaya será destruida, pero sierva de nuevo jamás. Que santuario de amor cada pecho con la patria se siente vivir, y es su escudo invencible en derecho, y es su lema ser libre o morir. Libertad sencillez y serena, la victoria en su casa triunfal, y el clarín de la guerra resuena, pregonando su gloria inmortal. Libertad que los ecos se agiten, mientras llenos de noble ansiedad, nuestros campos de gloria repiten. Libertad, libertad, libertad. Actitud de oración. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Ángel de mi guarda, mi dulce compañía, no me desampares ni de noche ni de día. No me dejes solo, que sin ti me perdería, hasta que amanezca en los brazos de Jesús, José y María. Sagrado Corazón de Jesús, en vos confío. Nuestra Señora del Sagrado Corazón, ruega por nosotros y por la paz del mundo entero. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.
En Ciencias de la Naturaleza, en la clase anterior conocimos la parte de la planta, la hoja. En el día de hoy, entonces, vamos a conocer la flor. Este es el órgano que sirve de reproducción de las plantas. Las partes de una flor son el cáliz, formado por los sépalos, hojitas verdes que están en la parte exterior de la flor, que protegen el capullo antes de que éste se abra. La corola, formado por los pétalos, hojitas de colores vistosos que atraen insectos y otros animales. Los estambres son la parte masculina de la flor y constan de filamento y antena, donde se encuentra el polen. El conjunto de estambre forma el androceo. El filamento es un hilo muy delgado destinado para sostener la antena, la cual está llena de polen. El pistilo son los órganos femeninos de la flor y constan de un ovario y múltiples óvulos. Aquí observamos una flor y están resaltados cada una de las partes anteriormente mencionadas. La asignación del día para Ciencias de la Naturaleza entonces es dibujar una flor y colocar sus partes. Asignación del día para el cuadernillo. Bien, hemos llegado a la semana número 4. Recuerden que en esta semana es la semana de las producciones finales y estas producciones vienen al centro en hojas sueltas, identificadas cada una con hoja número 1, hoja número 2, hoja número 3. Y obviamente resaltando el nombre de ustedes como alumnos. Entonces, en el día 1, en la primera actividad, tarjeta de juegos con intrusos. En esta actividad, ustedes van a elaborar 3 tarjetas de pregunta para el juego de tiendas por Quisqueya. Esta actividad se realiza en la hoja 1 para entregar al docente. En la actividad 2, entonces, ¿en qué se parecen las tarjetas? En esta actividad, lo que ustedes van a hacer es que van a tener que detectar las condiciones que son comunes en las tarjetas y mejorarás tu habilidad para calcular las devueltas. Necesitarás las tarjetas de compra y venta del juego. Usarás la hoja 2 para entregar esto al docente también. En este día trabajamos la parte de la planta llamada la flor y conocimos sus partes. Lo que más llamó tu atención fue poder conocer y observar en cuáles son los lugares que se ubican cada una de las partes de una flor. El Señor Dios los cuide y proteja siempre. Nos vemos en la próxima semana. Adiós.